Moien, ech heeschen Nora Weis. Wéi heeschs du? Ech si Lëtzebuergerin. Wéi eng Nationalitéit hues du? Ech wunnen an der Stad Lëtzebuerg. A wou wunns du? Ech si Sekretärin. An wéi e Beruff hues du? Ech si 45 Joer al. An wéi al bass du? Ech sinn den éischte Juni 1980 gebuer. Wéini hues du Gebuertsdag? Ech si bestuet an hunn zwee Kanner, e Jong an e Meedchen. Wéi ass deng Familljesituatioun? Meng Hobbyen si Liesen, Kachen, Yoga a Reesen. Wat sinn deng Hobbyen? Ech schwätze 4 Sproochen. Lëtzebuergesch ass meng Mammesprooch, Däitsch, Franséisch an Englesch. Wéi eng Sprooche schwätz du?